Arambai Tengol gi luchingba Asam Kanana Jen Jongliba asi mahang masagi nate Laibak asi bukananaba amadi lamdam asi gi yaifanabagi masagi oijaba pumnamak thadokduna honajabani Mahakpu pharaba matung maral kaya pisinduna adumak fajinduna thamba yananaba honariba asi tawbiganu haina Asam Kanan gi loinabi Asam Ongbi Bimoli amadi mahaki imung manungi miyoisingna phungdorli ngasi Imphal East ki Andro Assembly Constituency Andro Police Station gi manung chanba Yaipok Laimanai da leiba Asam Kanan gi yumda pangthokpa pawgi mifam amada Kanan gi loinabi Asam Ongbi Bimoli na phungdokkibada mahaki mapuroiba Kanan na chen chongliba asi laibak miyam gini haiba asi miyam pumna makna khangi mahakpu thadoknanaba Arambai Tengol gi thongmi sing amadi laibak miyam na hotna biriba asi ikai khomna jai makhata na mahaki mapuroiba Kanan bu thadoknanaba hotnabada mateng pangbiyu laingak nasu mahaki mathakta paliba tongan ba case sing adu condition amati yauduna komthokpiduna imung manungki awabagi yengbiduna Kanan bu thadokpiyu haina phongdorokli puroibana phagra matungda magi mathakta palaiba ek myam case myam singase leibak myam na loina khangbiraba ngaktani puroibana Arambai gi damakta chenjariba chongjarama leibak myam gi damakta chenja chongjarama mayam singado Arambai gi isininaw sing leibak myam singna imaiben singna khangbiraga puroibagi mathakta palaiba ek singase karigumba condition amata yaudana thadokpiraknaba puroibagi thadokpiraknaba leibak myamda haijari Ngi macha hungi damakta mapa ipuroibabu macha hungi makutta sinabiyo haina haijari marang pisalaga marang chada phagatkiba magi mathakta case kya thangalakse chengna yadani tabuna leba myamna musum leiba sibna singna pagi damakta ating pangminaba haidi Laibak miyamgidamak AT-gidamak kathokriba yung manungda kem yingjanbidaba nate laibakgidamak kathobani madi mayamgidamak kathobani haidana chendraga ma phagraba matungda laibak mayam amadi AT mayamna mating pangbiduna ibung ipajingna laibak miyamna amta mating pangbiduna paji thadoknaba kari